Ma bèla-mèra aviá aquela boèta de pèiras dins un armari, e me ditz: «Ò, aquelas pèiras, sas que las te cal pas escampar, que aquela pèira girada que li me donèt, pareis que quò es bon per les vipères, per quand una vipèra vos mòrsa, le grand pal, sai pas de qué me contèt. Tot aquò, çò ditz, mèmes per les brûlures.» E la, sabiá pas, te laissava aquí. Sonque un jorn, un vielhon de la maison de retreta de Sant Còsme ven amb la sur qu'èra aicí de la pojada. E la, puèi davalèri amb el, davalèrem al fons de la pojada. E me ditz: «En aquel ostal aquí, quand ieu èra jove, i me menèron, que una sèrp m'aviá morçat per una man. E ieu èra lai brosa, lai, me marchèrem vite per venir aquí, la man començava de s'enflar.» E aquela femna se tapèt una sièta aquí, metèt d'aiga dedins, que i metèt aquelas pèiras, e sabiá pas benlèu quantas. E la man aquí dedins, me faguèt tenir la man aquí dedins. E quò's tot. Me sonhèt amb aquelas pèiras, mès qual sap en çò aquelas pèiras. Les ai pas tornat veire. Alara ieu li fau: «Mès ieu las ai aquelas pèiras.» La pèira girada aquí las donèt a ma bèla-mèra. Una fòto? Oui. E n'i a una que pareis qu'èra venguda de Bonaval, d'aquelas pèiras. Un còp, netejava lo prat aquí, e i aviá de boissons, e tirère aqueles boissons, los sortière daval, e sai pas se quò un boisson que m'aviá picada, lo lendeman agère una man enfla gròssa. Oi, dire, quand même, se me cal me disi per aquò, que me doliá pas, mès qu'èra enflat. Alara, tapère las pèiras, fotèt, dire, te, se'n rau, benlèu, fariá que las pèiras, que me disiá se'n rau. Alara, las metère dins la sièta e metère la man aquí. E puèi, quò se desenflèt ben, ieu agère pas. Tornère pas, me disi pas res. Sai pas perqué m'èra enflada, se quò èra una brenada o se quò èra lo boisson.